Kuv mus de ib lub txiv mab kaj rau nej tsom seb zoo li cas na yom. Koj sim de seb zoo li cas yom. Sim muab tso sawv daws tau pom seb zoo li cas. Zoo li no xwb. Koj sim qhia me ntsis rau sawv daws tau paub seb uas. Cov no mas noj qab kawg os. Zoo ua dab tsi li? Ib qho zoo ua tshuaj, ib qho ib yam kuv yus noj ntxuag mov los kuj qab, yus noj haus cawv haus npias los kuj qab kawg no. Koj sim muab tsom ti zog no. Nws kuj yog ib lub txiv uas zoo no na sawv daws. Nws koj nws siav tuaj nws ntsuab los nws liab los nws zoo li cas li? Nws siav nws muaj ntsis daj lawm. Siav nws daj lawm yog. Noj qab kawg thiab mas yog. Daj zog tiam sis mas nws kuj tsis daj heev. Daj zog tiam sis mas nws tawg ob kab no ne. Cov ko ib kis los nqa muag pes tsawg li yog? Cov no 80,000 los 100,000? Ib kis 395 txhiab. 395 txhiab yog. Kim heev ne yog. Tsis kim thiab. Pheej pheej yig xwb yog. Tsis kim thiab, yog hais tias tus tsis tau yuav mas hais tias kim, tus yuav lawm mas tsis kim. Tus yuav lawm tsis kim. Tiam sis tej tus tsis tau yuav lawm nws hais tias kim. Tiam sis mas nws saj rov qab thiab nws noj rov qab lawm nws yuav tsum yuav kim tshaj thiab tsis muaj. Yog yog yog. Ko mas twb kuj yog, cov txiv ko kuj yog ib cov txiv zoo tiag yog. Kuj zoo thiab kuj qab, yog hais tias koj noj txog thaum koj noj lawm yeej tsis ntshai li. Thiab koj noj mas qab kawg. Koj noj yog hais tias koj noj lawm mas qab kawg, yog hais tias koj tau noj lawm ntshe koj tsum yuav cov no xwb xwb. Tiam sis mas koj tev lub plaub no mus txog hauv koj haj tseem yuav mag tsoo. Tsoo rau li noj tau mas yog. Koj tsoo tawm ib yam lub lauj xoob lawm, mas cov dawb dawb ntawd mas koj thiaj noj mas koj muab kib nkig nkig mas noj qab kawg. Yog kawg. Yog hais tias koj muab haus lub plaub ntawd, lub plaub dub dub hauv no lawm. Tsis tau siav mas tsis tau siav mas tev tsis laib yog. Yog koj muab tsoo sab plaub ntawm no, ces yog hais tias koj muab tev hauv no lawm, ces yuav tsum lub noob dub dub hauv no lawm ces koj muab haus kuj yeej qab kawg. Ho yog hais tias koj muab kib mas haj ntau tsw qab. Koj muab tsoo no mas qab kawg, ib kis 300 ntau xwb. Kuv cog npaum no xwb, kuv twb tsis cog ntau. Qhov no mas kuj muaj li uas cuaj hab a mas yog. Cog ntau koj xauj cov tshuaj yeg puag tim hov puav leej kuv cov. Mus puag tim tej roob hov los yog. Tej no puag sab nraud, sab tim no puag tim kuv cov xyoob ko los huv tib si no. Yog koj mas kuv xav tias yus twb kuj siv zog ua noj kawg lawm thiab yog. Sawv daws yuav tsum tau kawm xyaum txoj kev ua noj no thiab yog, yuav tsum tau kawm xyaum mus cog tshuaj yej thiab cog mab kas li koj, thiab cog tshuaj yej thiab no mas yuav tseem cog tsawb thiab no mas thiaj li tau hauj lwm lauj. Yog yus yuav tsum cog li no yus hais tau tom qab yus tej me tub me nyuam hais tsis txom nyem. Yog mas thiaj li lub hlis rau xya pua lab, ib xyoos ko tau rau xya pua lab mas twb yog tsis hais thiab los yog, ntau them thiab los. Tiam sis yog hais tias yog tsis muaj kab mob mas tseem tshaj ib tim ntau yog. Ib txheeb lab lawm. Ib txhiab lab yog. Yog li ko ces kuv xav tias wb ho mus xauj koj cov txiv lwm saib nws txi zoo li cas yog. Ib mus ho tod. Txiv lwm, txiv lwm cog muaj pes tsawg hab a li? Txiv lwm ntshe cog muaj plaub hab a li. Plaub hab a li los yog, plaub hab a no mas nej paub hais tias nws ntau npaum cas na, nws kuj tsis yog tsawg kiag li os. Plaub hab a, plaub hab a, yog no cuaj hab a, cuaj hab a mab kas xwb os, yog hais tias plaub hab a los no mas txiv lwm. Ib xauj yog txiv lwm saib nws li yam yog.